Բարի երեկո, սիրելի հայրենակիցներ։ Ամսի 28-ը, մի քանի խօսք կ'ուզեմ ըսեմ։ Եթէ կրնաք տարածել մինչեւ յունուարի 16-ը, դեռ restriction-ի տակ եմ, փաստօրէն։ Շնորհակալ պիտի ըլլայի, եթէ տարածէք։ Տեսնեմ, եթէ կրնամ tagging-ներս ընեմ, կարողանամ տարածումներ անեմ, որով արգելազրկման տակ եմ դեռ, փաստօրէն։ Չեմ կրնար, որ ինչպէս առաջ կը տարածէի, տարածեմ։ Մէկ երկու tagging ընեմ։ Իրօք կ'ապրինք որ զարմանալի շրջանի մէջ։ Զարմանալի դաւաճանական, դաւադրական շրջանների մէջ։ Եւ ժողովուրդի մեծ մասը դեռ քնացած է, չեմ կարծեր այլեւս պիտի արթննայ ասկէց վերջ, դժբախտաբար։ Մինչեւ հարուածը չգայ, չեն հասկնալու։ Շատ զօրաւոր հարուած կու գայ որ, սիրելի հայրենակիցներ։ Երէկ տեսանք ձեր թուրք վարչապետը, իմ չէ, ձեր, դուք բերիք, ես չի բերի, այո, փորի համար բերիք, հացի համար բերիք, որ քիչ մը կշտանաք, բայց չէք կշտանալու, հաւատացէք։ Փորերնիդ չի լեցուելու այդ մարդով։ Այդ մարդը ընդունակ է միայն յանձնելու, երեխայ սպանելու, զինուորները սպանելու եւ ուրիշ բանի ընդունակ չէ այդ մարդը, դժբախտաբար։ Երէկ տեսանք, միանգամայն jazzist եղեր է մարդը, drum կը նուագէ որ։ Եթէ կը հասկնաք ինչ կ'ըսեմ որ։ Նայեմ, եթէ կրնամ տարածել մյուս profile-ովս, պիտի փորձեմ, որ կ'ուզեմ որ շատ մարդ նայի եւ հասկնայ, որ մենք իսկապէս կ'ապրինք որ այդ տարեշրջանի մէջ, որ մէկ անգամ եւս ապրած ենք, բայց յաջողած ենք, յաղթած ենք։ Այս անգամ շատ վտանգաւոր ժամանակների մէջ կ'ապրինք որ, աւելի ճիշդ է, աւելի քան առաջ, որովհետեւ ժողովուրդի մեծ մասը դեռ քնացած է, չարթննար որ։ Ինչ որ կ'ըլլայ որ, չարթննար որ։ Ժամանակին, Սերժի ժամանակ մի թիզ հողի համար ինչեր ըրիք, մի թիզ հողի համար, ինչ գիտնամ ինչի համար, ինչեր ըրիք։ Հիմա աս մարդը բոլոր երկիրը կ'անցնէ որ։ Եւ աշխարհը մեր վրայ կը խնդայ որ։ Համաշխարհային գետնի վրայ մեծ ձեւով կը ծիծաղին որ մեր վրայ։ Եւ չենք արթննալու այսպէս ալ, դժբախտաբար։ Տարեշրջանի գլուխը եկաւ։ Չեմ կարծեր արթննալու ենք եւ տեսնալու ենք ինչ կորսնցուցինք։ Բենզինի համար, որը պիտի զօրացնէ ադրբեջանական բանակը, կը բերէ որ, ժողովուրդին կը խաբէ որ, ահա ձեզի աժան բենզին։ Փաստօրէն վերջը չենք հասկցած, մեր պատերազմը իդեալական պատերազմ է, գաղափարախօսական պատերազմ է, եւ էսպէս ալ պիտի երթանք պարտուինք, եթէ շարունակուի էսպէս ճիշդը, դժբախտաբար։ Տարուայ վերջը կու գայ որ, մենք բոլորս գիտենք, փոխանակ նախապատրաստուինք, աւելի կը սուզուինք որ։ Չգիտեմ այդ ինչ խմբակներ ելեր է Հայաստան, ինչ աղանդներ ելեր է, drum կը նուագէ որ մարդը, drumist եղած է, որ օրուայ բանն է։ Ես ինչ գիտնամ, սրանց մէջ ամէն տեսակի գոյն կայ, թուրքական աւելի ճիշդ է, եւ ոչ մէկ ուրիշ բանի։ Միւս կողմէն, սիրելի հայրենակիցներ, յանցագործները շատ են, եթէ կ'ուզէք գիտնալ։ Յանցագործներին թիւը շատ է։ մէկ-մէկ մի չի հաշուեմ։ Ժամանակին Հայաստանէն կը փախէին կոր, կ'երթային կոր Ադրբեջան, Հայաստանի քաղաքացիութիւնը կը լքէին կոր, եթէ կը յիշէք նէ։ Ժամանակին Արցախի Խոջալուի ցեղասպանութիւն ընդունող հայեր ելան մէջտեղ, կը յիշէք կոր։ Ինչին կը պատրաստուէին, հենց աս օրերուն կը պատրաստուէին կոր։ Դրանք բոլորը գիտէին։ Դրանց ոչ մէկի երկու խօսքը չեմ հաւատար փաստօրէն։ Անհնարին է դրանց հաւատալ եւ առնել եւ հաւատքով քալել դրանց հետ։ Մեր մէջ աւելի կան դաւաճաններ, քան թէ հայեր։ Հայախօսներ են, բայց դաւաճաններ են։ Ես ուղեղիս մէջէն չեմ անցըներ կոր ընդհանրապէս, ոնց կ'ըլլայ, օրինակի համար, ադրբեջանական իւղ կը քննեն կոր, իբրեւ թէ աժան է աւելի, որով իրենց քսակին աւելի յարմար է, քան թէ պայքարի հոգին առնեն փաստօրէն։ Ուրեմն դուք բերիք մի անձնաւորութիւն, որ ձեզ կը սորվեցնէ կոր պարտուիլ, յանձնուիլ եւ ամէն ինչ։ Միւս կողմէն, ո՞վ կը զօրանայ կոր։ Թուրքիան կը զօրանայ կոր, այո։ Անցեալ օր մէկ հատ հաղորդում մը լսեցի, դեռ մարդիկ կան, որ կ'ըսեն կոր ռուսը մեզի կը վախցնէ կոր, որ Թուրքիան, թուրքերը պիտի գան։ Էս չափից վերջ չէք հասկնար կոր, որ թուրքը եկած է արդէն։ Ի՞նչ թուրք պիտի գայ աւելի։ Մարդը արեւմտեան Ադրբեջան կը պահանջէ կոր, որ Հայաստանն է։ Դուք չէք հասկնար կոր ինչ կ'ըլլայ կոր։ Եղեր, ռուսերից պէտք է ազատուենք, որովհետեւ մեզի կը խաբեն կոր, թուրքերը կամ ադրբեջանցիները մեր թշնամիները չեն։ Փաստօրէն, սրանց որչափ որ ալ ճշմարտութիւնը բացատրես, չեն հասկնալու, որովհետեւ իրենք ծախուածներ են ամբողջով, ամբողջ ընտանիքներով, դժբախտաբար։ Տարուան երկու-երեք օր մնաց, բան մը չի մնաց դիմացը աւելի։ Երկար բարակ պիտի չի խօսիմ, ոչ ալ հոգ ունիմ, ոչ ալ ուժ ունիմ խօսելու։ Ոչ ալ կ'ուզեմ որ տրամադրական խօսիլ, բայց ճշմարտութիւնը այդ է, որ մեր ազատամարտիկները զոհուեցան յանուն ինչի՞, ազատագրական պայքարի։ Ո՞վ կը հաւատայ կոր ազատագրական պայքարը։ Կ'երթաք կոր ադրբեջանական իւղ կ'առնէք կոր, վրան վերջը սահմանի զինուորներուն կենացը կը խմէք կոր։ Are you serious, կ'ըսեն ամերիկացիները։ Էդչափ ուղեղ ունիք, կամ մէջը բան մը չէ մնացած։ Ընդհանրապէս, ո՞նց կը խմես կոր զինուորի կենացը, որ իրենց դրամ կու տաս կոր զինուորին սպաննեն։ Էս բոլոր արուածները նախապատրաստուած էր Արեւմուտքի կողմէն, լաւ լսեցէք։ Մի անգամ ըսեմ, ես միշտ ըսել եմ, Արեւմուտքի կողմէն պատրաստուած է։ Զանգեզուրի կորիդորը ամենը արեւմտեան, քիսինջերեան պլաններ են, որով կայ Մեծն Իսրայէլի պլանով։ Մեծն Իսրայէլի ծրագիրով կու գայ, որ այսօր պիտի իշխէ աշխարհը, համաշխարհային գետնի վրայ։ Եւ իրենք յաջողութեան մէջ են։ Եւ Թուրքիան, եւ Ադրբեջանն իրենց հետ են բոլորը, բոլորը Թուրանի հետ են։ Անցեալ օրը հաղորդում մը կը լսէի կոր, ռուսին յանցաւոր կը հանեն կոր, ես ռուսին կեանքիս մէջ չեմ պաշտպանած։ Փաստօրէն, թուրքին աւելի իրաւունք կու տան կոր, քան թէ հասկնան, որ իրենց ըրածը դաւաճանութիւն է, փաստօրէն։ Հիմա տեսա՞ք ինչ կը դառնայ կոր, եկեղեցիի դէմի թշնամութիւնը ինչ է, կ'ուզեն կոր էդ ալ վերացնեն, որ լման ազգը վերացնեն։ Մեծն Իսրայէլի ծրագիրը առաջ կ'երթայ կոր։ Ների կնիքի ծրագիրը առաջ կ'երթայ կոր, ուզէք կամ չուզէք, փախուստ չի կայ։ Եւ ըսեմ ձեզի, այդ ծրագիրը պիտի կատարելագործուի ժամանակաւոր, պիտի յաջողին, որովհետեւ դա մարգարէութիւն է, մէկը չի կրնար մարգարէութիւն փոխել։ Գուշակում չէ, մարգարէական խօսքեր են, որոնք կը կատարուի կոր մեր աչքի առջեւ։ Եւ Իսրայէլը պիտի երթայ առաջ, պիտի մեր ոխերիմ թշնամիները պիտի ջնջէ Հայաստանը ժամանակաւոր, վերջը ծունկի պիտի գան, վերջանան։ Ժամանակը պիտի առնէ։ Կարճ ժամանակ մը, 7.5 տարի պիտի իշխեն, այո, շիտակ է։ Դա մարգարէական ասացուածք է եւ իրականութիւն է։ Ժամանակ պիտի իշխեն։ Այս ժամանակի մէջ մենք ինչպէ՞ս պիտի կրնանք պայքարինք։ Մենք պիտի կրնանք պայքարինք յանուն ազգային սկզբունք ունենալու եւ գիտակցելու մենք ով ենք։ Այդ յուշերը կ'ուզեմ որ հանել։ Ով ձեր բերած դուխով, մանուշակագոյն թրուշիկ հագուող Նիկոլնիդ պոռնիկը։ Հասկցա՞ք, գէյ Նիկոլնիդ։ Էդիկա կ'ուզէ որ քանդել հայազգի սկզբունքը։ Եւ սա երկար ծրագիր է, տարիներ եկած, Լեւոնէն սկսած, իրմէ վերջացած, որ կ'ուզեն որ ազգայնական հոգին մեռցնեն լման, հանեն մէջտեղից։ Սա խաղ չէ այլեւս։ Պատերազմ յայտարարուած է մեր դէմ։ Հայազգի դէմ մեծ պատերազմ յայտարարուած է։ Եթէ թեր քնանանք, պիտի պարտուինք շատ վատ ձեւի։ Ո՞ւր են այդ հարիւրաւոր, հազարաւոր մարդիկ 2020 թուականին, որ Լոս Անջելեսի փողոցները փակեցիք։ Հիմա ի՞նչ եղաւ Արցախը։ Տեսաք, որ սուտախօսներ էիք։ Սուտախօսներ էիք բոլորդ։ Եւ սկզբունքայինօրէն սուտախօսներ էիք։ Դրա համար այդ առիթներուն մէ անգամ անգամ չի գացի, որովհետեւ գիտէ, որ սա խաբուսիկ վիճակ է։ Հասկցեր էի, որ խաբուսիկ վիճակ կ'երթայ որ փաստօրէն։ Դա մէկը ուղեղ պէտք ունենայ, որ հասկնայ քիչ մը։ Ո՞ւր են ձեր պայքարողները, որ մէջտեղ ինկեր էիք Հոլիվուդի փողոցները, փողոցներ փակեր էիք, ֆրիուէյներ փակեր էիք։ Հիմա Արցախը գնաց։ Հիմա Նիկոլին կ'ընդունիք կոր։ Ոտքի ելէք հիմա, եթէ տղամարդ էք, տղամարդ չէք, որովհետեւ ազգային ոչնչութիւն էք, ազգային սկզբունք չունիք։ Այս սուտախօս բոլշևիկներ էք։ Համայնավար բոլշևիկներ էք եւ ոչ մէկ բան։ Ո՞ւր են այդ խօսնակները։ Մէկը դարձեր է հոգեւորական, թեւեր կը հանէ կոր։ Թիվարուածի պոզը ինքն է։ Ամենէս պոզը եղած է քրիստոնեայ։ Կը հասկնա՞ք կոր։ Եթէ մարդ իրօք կ'ապաշխարէ, դարձի կու գայ, կը հասկնայ իր յանցանքները եւ կը մեղանչէ, ներողութիւն կը խնդրէ Աստուծմէ։ Եւ այդ հատուածները որ կատարեր է, բայց սրանց մէջ ներողութեան միտք չի կայ։ Սրանք պոռնիկներ են։ Եթէ կը հասկնաք որ սրանք ծնուած են համայնավարական բոլշևիկ սկզբունքի տակ։ Իրենք իրենց կը թուայ որ արեւմտամէտներ են։ Արեւմտամէտներ չեն, Իսրայէլի պաշտօններն են, Մեծն Իսրայէլի ստրուկներն են, Ների զաւակներն են, հակա Քրիստոսի զաւակներն են եւ ոչ մէկ ուրիշ բան։ Սկզբունքայինօրէն կը խօսիմ որ, եւ ճիշդ տեղին կը խօսիմ որ, եթէ կը հասկնաք։ Սիրելի հայրենակիցներ, մի կարծէք որ մեզի համար կամ ինձի համար դիւրին է։ Ես ալ շատ նեղութիւններու մէջէն անցայ։ Գիտէք ինչ եղաւ, բոլորդ կ'երեւի չէք գիտեր, բայց սթրոքի անցայ։ Ունեցած, չունեցած կորսնցուցի, գործերս գնաց, բայց ասի ազգային պայքար է, պիտի սկզբունքային պայքարի մէջ պիտի մենք եւս պայքարինք։ Չենք կրնար հանդուրժել, չենք կրնար ձեռքերնից վար առնենք, պիտի ձեռքերնից բարձրորեն պիտի պայքարինք, որով սա ազգային պայքար է եւ ազգի պայքար է, մեր բոլորի պայքարն է, եթէ կը հասկնաք որ։ Ուրեմն երէկուայ այդ վիդեոն որ դրած է ձեր լիլիպուտ պոռնիկ Նիկոլը, եւ շատերը պարոն վարչապետ, վարչապետ չէ, քաքապետ է։ Վարչապետէն շատ հեռու է, քաքապետ է։ Հասկցա՞ք, դաւաճաններու պետն է։ Դրան վիզը պիտի կրնես եւ գլխատես։ Դրան միայն ատիկա հասնի։ Եթէ տղամարդ կայ, ատիկա պէտք է ընէ։ Պէտք է գլխատուի այդ մարդը։ Վերանայ աշխարհի երեսից, որով չարիք է հայ ազգի գլխին։ Երանի 2008 թուականին խփէին դրան, վերջացնէին, պոռնիկի ձագ։ Եւ ասես մնաց, մնաց, մեծցուցին, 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 եւ հիմա կարիճը օձը ելել է մէջտեղ։ օձի գլուխը մէջտեղ ելեր է։ Եւ գլխաւոր օձը ինքն էր։ Ինծի բաներ մի պատմէք, Արցախ պիտի տային, Մարցախ պիտի տային, նախկինները տուեր են, տուեր են։ Նախկինները տուած էին, շատոնց տրուած կ'ըլլար։ Պարապ, պարապ խօսակցութիւններ են։ Պարապ, պարապ, ռուսը տուեր են, մուսը, պարապ, պարապ տակառներ։ Սուտախօսներ, դուք տուիք ձեր բամբասանքներով, ձեր ատելութիւնով, ինչին Հայկ Նահապետի թշնամիներն էք, մեր ազգային սկզբունքի թշնամիներն էք, ատոր համար յանձնեցիք։ Ուրիշ բան չունիմ ըսելու։ Տարուայ սկիզբը կու գայ որ, փոխանակ արթննանք, ահաւասիկ ձեր վարչապետը, դուք դուխով վարչապետ բերիք, էսի ձեր դուխն է, ահաւասիկ։ Ահաւասիկ ձեր Նիկոլը։ Կապիկի գլուխ է։ Կապիկի պոռնիկ է, փաստօրէն։ Էսի Նիկոլն էր։ Հիմա գացէք, մտածեցէք, որուն բերեր էք։ Օձին բերիք եւ յանձնեցիք ազգի գլուխը, որ օձը թունաւորէ բոլոր ազգը։ Եւ ի՞նչ ըրաւ։ Նախկիններու վրայ նետեց, տուեր էին, տուեր էին, բայց բան մըն ալ չէին տուած, ինքը տալու եկեր էր։ Իրեն թելադրուած էր, որ ինքը այս գործը պիտի ընէ, եւ ինքը փողի համար ըրաւ։ Կը հասկնա՞ք որ Աստծոյ առջեւ մեծ պատասխան պիտի տայ այս դաւաճանը։ Աստուած մեծ պատիժի արժանի պիտի դարձնէ։ Եւ ինչպէս կ'ըլլաք որ հոգեւոր, չեմ հասկնար որ։ Կ'ելլէք որ Աստուած կը փառաբանէք որ եւ պոռնիկներու կողքը կանգնած էք։ Դուք հոգեւոր չէք։ Հոգեւորութիւնէն շատ հեռու էք։ Հոգեւորը կ'ըլլայ աստուածավախ, աստուածապաշտ եւ կռուող ազատութեան համար։ Ձեր նման չըլլար յանձնուող։ Եղեր եկեղեցի մը կայ, որ իրեն կողմն, դա եկեղեցի չէ, դա իսրայէլեան գաղափարախօսութիւն է, դա զիոնիստի պզտիկներն են, որը կը քանդեն որ երկիրը ներսից եւ դուրսից։ Բայց չեն կրնար քանդել, եթէ մենք արթուն ըլլանք, հասկնանք ինչ կ'ըլլայ որ։ Եթէ մենք առողջ ըլլանք մտածելակերպի մէջ, կը յաղթենք։ Բայց դժբախտաբար, ատանկ կ'երեւի որ պիտի պարտուինք, ժամանակաւոր պիտի պարտուինք, որովհետեւ յանձնուած է ամէն ինչ։ Հիմա վերջի տեղը եկած է, կ'ուզեն որ վեհարանը վերացնեն, իբրեւ թէ մաքրեն, սրանք մաքրող չեն, սրանք սուտախօսներ են, սրանք յանձնողներ են, սրանք միասեռական սկզբունք ունեցող ավանտուրիստներ են եւ ոչ մէկ ուրիշ բան։ Եւ ոչ մէկ ուրիշ բան չի կայ, հասկցէք։ Հիմա շատ պիտի ներէք, սիրելի հայրենակիցներ։ Թելեֆոն։ Կը ներէք, թելեֆոն կար, որ ատոր համար կեցայ խօսելը։ Էս սելֆոններու բանը աս է, թելեֆոն կու գայ, կը կտրուի ամէն ինչը, փաստօրէն։ Ամենայն դեպս, սիրելի հայրենակիցներ, վիդեօ մը ցոյց պիտի տայի, բայց կարեւոր վիդեօ չէ երեւի, չեմ գիտեր։ Ահաւասիկ, ով լրացուցեր է Նիկոլին։ Ինքը ստրուկն է միջազգային ադրբեջանական, կը ներէք։ Հասկցան որ լայվ կ'ընեմ որ, չէ՞ թէ պիտի մինչեւ առտու հեռաձայնեն։ Էսիկա միջազգային ուժերի զաւակ Նիկոլնիդ է։ Բերանը գոցած, Ադրբեջանի դրօշը հանած վեր։ Ի՞նչ խաղաղութեան մասին է խօսքերնի, սիրելիներ, հայրենակիցներ։ Ադրբեջանական իւղ առնելով խաղաղութիւն կ'ընեն, հա՞։ Չորրորդ դասակարգի ցորեն բերելով խաղաղութիւն կ'ընեն, ուղեղ չունինք մենք, էդչափ տգէտ ենք, որ հետամնաց ենք։ Էդչափ մեր պատմութիւնն անգամ չենք գիտեր, ինչպէս դաւադրական ձեւի դաւաճաներ են մեզ։ Եթէ գիտնայինք, նորէն չէին ըներ։ Մենք մեր պատմութիւնն անգամ չենք գիտեր։ Եթէ գիտնայինք, հոս չէին հասնիր։ Եթէ գիտնայինք, չէինք, դուք, ես չէ, փառք Աստուծոյ, դուք չէիք բերեր էս դաւաճանին, 2 սենթով ծախուածին, որը աղանդաւոր է, եկեղեցի թշնամին է, հայ ազգի թշնամին է, հայ ազգի սկզբունքին թշնամին է, բերեր էք, դրեր էք գլխի հայ ազգի ղեկավար։ Չէ՞ք տեսներ որ սրա մտածելակերպը, տեսեր էք սրա գիրքը, կարդացեր էք, անգրագէտ, արձանների հետ սեքս կ'ընէ որ, կը հասկնա՞ք որ, էսենց վարչապետ բերեր էք։ Պոռնիկի մէկն է եւ մէկ ուրիշ բան մը չի կայ։ Հրամեցէք, ասա իրեն պապան է։ Կրծոյ է, ինչ գիտնամ ինչ ջիվերից գլուխն է։ Էսի իրեն պապան է։ Հայաստանը քննեց մի քանի հազար դոլարով, եւ որ գողավազակներով քննեցին շէնքեր, ինքը գողերի մենծն էր, աստուածն էր գողերի, եւ էսենց հարստացան։ Էսօր գցելով, այդօր գցելով հաջողեցան։ Սրանք են մարդասպանները։ Ինչի՞ համար բանտ չէք գացած։ Ինչի՞ համար չէ ձերբակալուած։ Բայց կը բարձրացնեն որ աւելի, որովհետեւ ինքն ալ իրենց պէս ծախուածին մէկն է։ Հաւասար իրար գտած են փաստօրէն։ Հիմա այսչափը, սիրելի հայրենակիցներ, աւելի պիտի չի խօսիմ այսօր։ Կ'երեւի Նոր տարուայ գիշերը մի քանի խօսքեր կը խօսիմ, չեմ գիտեր, ատի Աստուած գիտէ։ Յաջող մնացէք, պայքարող եղէք, որով սա պայքար է եւ մեծ պայքար է, պիտի շարունակուի այս պայքարը։ Մինչեւ յաջորդը Աստուած ձեր բոլորին օրհնէ։